Jakiś czas temu zauważyłem, że sporo ludzi szuka informacji o tym, jak samodzielnie zrobić tak zwane outro do filmu w YouTubie, czyli podkładkę do ekranów końcowych. Tak się składa, że nie potrzebujecie do tego żadnych zaawansowanych programów, bo takie outro możecie zrobić sami w PowerPoincie. W tym poradniku pokażę, jak się w ogóle za to zabrać i udostępnię szablon, który bardzo pomoże Wam w ogarnięciu tego samemu. Dodatkowo opublikuję jeszcze kilka innych poradników, w których razem od zera zrobimy takie outro w różnych klimatach właśnie w PowerPoincie. A jeśli zostaniecie ze mną dłużej, to w trakcie filmu powiem o dwóch małych bonusach, które ode mnie możecie dostać. Ja nazywam się Paweł, a to jest moje Smartful Ideas. Zaczynamy! Przed rozpoczęciem poradnika pobierzcie sobie szablon, o którym mówiłem we wstępie. Link do niego znajdziecie w opisie do tego filmu. Jeśli już pobraliście prezentację z szablonami, to powinniście ją mieć teraz otwartą. Zaczniemy od szybkiego omówienia jej zawartości. Opowiem, co tu umieściłem i jak to wykorzystać, żeby zrobić swoje outro. Plus dorzucę mały bonus. Po pierwsze, zwróćmy uwagę na wymiary slajdu. Szablon przygotowałem pod filmy w rozdzielczości Full HD. Jeżeli pracujecie na innym pliku, to upewnijcie się, że macie rozmiar slajdu ustawiony na panoramiczny. Zwróćcie też uwagę na wymiary. Druga sprawa to nasz obszar roboczy, w którym możemy umieszczać obiekty z ekranu końcowego. Jak pewnie wiecie, obiekty upuszczać możemy tylko w pewnym ograniczonym prostokącie. Nie możemy umieszczać ich zbyt blisko krawędzi po bokach i u góry, a na dole ten zakazany obszar mamy dodatkowo powiększony o miejsce na panel odtwarzania. W szablonie prezentacji, który Wam udostępniam, na zewnętrznych częściach slajdu umieściłem prowadnice. Wyznaczają one właśnie ten obszar, w którym możemy umieszczać elementy z ekranu końcowego. Jeśli ich nie widzicie, to musicie je włączyć na karcie widok. Są one z grubsza zgodne z tym, co pokazywałem przed chwilą. Z tego wynika, że nasze elementy ekranu końcowego możemy umieszczać tylko na obszarze tego prostokąta. Prowadnice widoczne są w całej prezentacji, są takie same dla każdego slajdu, w tym każdego nowego, który stworzycie. Teraz szybka powtórka z tego, co w ogóle możemy umieszczać na naszym ekranie końcowym. Po pierwsze i w sumie najważniejsze, mamy prostokąty, w których możemy umieszczać filmy i playlisty. Trzeba pamiętać, że prostokąty jako jedyne możemy zmniejszać albo zwiększać w pewnych zakresach, ale o tym jeszcze powiem za chwilę. Po drugie mamy okręgi, w których umieszczamy link do subskrypcji naszego kanału albo link do innego kanału. Mamy jeszcze prostokąt wizytówkę, która podświetla nam się po najechaniu na okrąg, ale nie widziałem jeszcze, żeby ktoś z niego korzystał przy robieniu ekranów końcowych, więc pominę go w tym poradniku. Oprócz tego, że mamy prowadnicę, w naszym szablonie zamieściłem takie placeholdery, kształty zastępcze. Są one już w odpowiednich rozmiarach i będą nam trzymały miejsce dla elementów ekranu końcowego. Trochę ułatwią nam sprawę podczas projektowania naszej animacji. Jeśli chcecie, to oczywiście taką animację możecie zrobić sobie sami z wykorzystaniem np. mojego szablonu, Waszych obrazów i pomysłów. Ja za chwilę pokażę Wam, jak taką animację dobrze wyeksportować z PowerPointa do klipu wideo. No, chyba że chcecie pójść na skróty, to za chwilę wpadnie mały bonus. Potem, jak już wyeksportujemy naszą animację, dokleimy ją do głównego filmu i opublikujemy na naszym koncie w YouTube Studio, to pokażę Wam, jak dobrze ustawić na niej ekrany końcowe. Ja sobie wcześniej przygotowałem na podstawie naszego szablonu taką neonową, kosmiczną animację outro. Widzicie, że to nic super zaawansowanego. Animacja jak animacja. Mamy klip wideo ustawiony jako tło i różnego rodzaju elementy wjeżdżające nam na slajd. Skorzystałem tutaj z naszych placeholderów prostokątów, tylko zmieniłem im kolor tła na czarny. Jeżeli taką chcecie, to w opisie filmu macie link do formy edytowalnej. Będziecie sobie mogli wtedy przećwiczyć ze mną. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak dokładnie taką zrobić samemu, i to na podstawie tego szablonu, to cały poradnik będzie opublikowany jako oddzielny film. Żeby zapisać naszą animację jako wideo, musimy najpierw ukryć wszystkie pozostałe slajdy. Zaznaczamy je z shiftem, klikamy prawym od myszki na któryś z nich i wybieramy ukryj. Numer każdego z nich powinien się teraz przekreślić. Następnie, mając zaznaczony nasz główny slajd, klikamy u góry plik, a następnie eksportuj i utwórz wideo. Rozdzielczość zostawiamy na Full HD, a opcję chronometrażu tak, jak zaproponuje nam PowerPoint. Wszystko zależy od tego, jak skonstruowana jest nasza animacja. Liczbę sekund na każdy slajd zostawiam tak jak jest, bo mam tylko jeden slajd w animacji i mam w nim klip wideo jako tło. W efekcie, czego tutaj nie ustawię, to długość klipu wideo, który teraz tworzę, będzie taka sama, jak długość mojego klipu wideo, który mam ustawiony jako tło slajdu. To jest około 23 sekund. Mamy wszystko ustawione, więc wybieramy utwórz klip wideo. Następnie wybieramy nazwę i miejsce zapisu. Ja zapiszę na pulpicie. Tworzenie takiego klipu wideo może chwilę potrwać, więc musicie uzbroić się w cierpliwość. Status zapisywania wyświetla się tutaj na dole.
Jeśli sami robicie swoją animację albo obrazek ekranu końcowego, to pamiętajcie, żeby w edytorze wideo, z którego korzystacie do zrobienia całego filmu, przypilnować długości naszego outro. Zwróćcie uwagę, że u mnie te czarne prostokąty dolatują na swoje miejsce w 3 sekundzie animacji. Do tego trzeba dodać czas, przez który ma się wyświetlać ekran końcowy. Maksymalnie to jest 20 sekund i dlatego moje outro ma 23 sekundy. 3 sekundy animacji plus 20 sekund wyświetlania ekranu końcowego. Jeśli nie korzystacie z mojej animacji i robicie swoją, to musicie to sami policzyć. Jeśli tak zrobicie, to karty pojawią się dokładnie w tym momencie, w którym czarne ekrany zatrzymają się na swoim miejscu. Jestem teraz w YouTube Studio i mam już swój film z doklejonym outro na końcu, dodany jako niepubliczny. Składa się on z czarnego ekranu przez 2 minuty i 20 sekund i na samym końcu ma doklejone nasze 23-sekundowe outro, które przed chwilą wyeksportowaliśmy z PowerPoint. Przechodzę do treści, następnie do edytora tego filmu i zabieram się za edycję ekranów końcowych. Nie dodałem ekranu końcowego podczas publikacji filmu, bo w edytorze mamy to wszystko sporo większe. Lepiej widać mój film i będę mógł łatwiej rozmieszczać elementy ekranu końcowego. Dodam sobie teraz ekrany końcowe z szablonu i wybiorę na przykład ten. Teraz przeniosę się na linii czasu na koniec filmu do momentu, kiedy czarne prostokąty placeholdery są już na swoich miejscach. W naszej sytuacji nie musimy już ustawiać długości wyświetlania ekranu końcowego. Mamy zmontowany klip tak, że wykorzystamy ich maksymalną długość, czyli 20 sekund. Jeśli robiliście swoją animację w PowerPoincie sami, to możliwe, że będziecie musieli to odrobinę poprzesuwać. Ok, teraz ustawię playlistę, która ma się nam wyświetlać. Potem kliknę tu na dole po prawej na siatkę i odznaczę obie opcje. Pokaż siatkę i przyciągaj do siatki, bo inaczej mogą nam przeszkadzać. Teraz mogę zająć się ułożeniem filmu i playlisty. Czarne prostokąty są dostosowane pod maksymalny rozmiar naszego filmu i playlisty, więc rozciągam na maksa i ustawiam. Z drugim robię to samo. Wygląda ok, więc zapisuję. W razie czego będę mógł tu wrócić i jeszcze odrobinę porzeźbić. Wróciłem do treści, więc wyświetlę sobie ten film jeszcze raz i przeniosę się na koniec do ekranu końcowego. Jak widzicie, film i playlista elegancko wyświetlają mi się dokładnie wtedy, kiedy chciałem, czyli zaraz po zakończeniu animacji, w momencie, kiedy czarne prostokąty wjadą na swoje miejsce. Nasze outro jest gotowe. A na koniec obiecany dodatkowy bonus. Jak już wcześniej mówiłem, w szablonie, który Wam udostępniam, jest edytowalna wersja naszej animacji. Możecie ją dowolnie zmieniać, na przykład zmienić nagłówki dla czarnych placeholderów, wstawić swoje identyfikatory w popularnych serwisach społecznościowych, czy w ogóle zmienić jej układ. Dodatkowo w ostatnim slajdzie szablonu zebrałem dla Was sporo ikonek, których możecie użyć w animacji wyżej. Powodzenia! Jeśli skorzystaliście z mojego szablonu i wyeksportowaliście swoją animację zgodnie z tym, co pokazałem, to wszystko powinno działać. Ja, jako dowód, tę animację użytą dzisiaj wykorzystam jako podkład do ekranu końcowego w tym filmie. Pamiętajcie, że cały poradnik o tym, jak zrobić dokładnie tę animację, jest również dostępny na moim kanale. Dodatkowo planuję też wypuszczenie kilku innych poradników, w których zrobimy następne outro do filmu YouTube, ale w odrobinę innych klimatach. Pamiętajcie, że linki do wszystkich materiałów użytych w tym filmie znajdziecie w opisie do tego filmu. Jeżeli w czymkolwiek Wam ten poradnik pomógł, albo się czegoś ciekawego nauczyliście, to zostawcie mu łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Gwarantuję, że regularnie będę publikował dużo równie ciekawych treści. Ja nazywam się Paweł, a to było moje Smartful Ideas. Do zobaczenia, cześć!